Mari dage sibenaken kebaktian Minggunta. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus Tuhanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kiniersadan ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. E maka seh kita ku bas invokasio. Tapi aku kuendeken kap puji-pujinku man bandu, kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken, sebab i bas Kam nari kap rehna keselamaten, o Tuhan. Amin. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 308, ayat si pemena ras si peduaken kari siendeken. E maka seh kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata, si nibuat i bas Kitab Amos 5 ayat 6 seh kari ku bas ayat 14. I bas Kitab Amos 5 ayat 6 seh ku bas ayat 14, nina Kata Dibata bagenda isina. Dahilah Tuhan maka kam nggeluh, adi lang, desken api si gurlah me Ia, maka mesera ibahanNa bangsa Israel. Meseng me anak kuta i Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nimpetisa. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen si ndampesken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang, bintang-bintang Kartika ras bintang-bintang timur isalihken ku gelapen jadi suari, suari jadi berngi. Ilebuhna lau lawit, jenari iamburkenna ku doni. Gelarna e me kap Tuhan, kalak si mbisa ikernapken benteng-bentengna. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si ketuhu-tuhun i bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindihndu, janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka aminna pe enggo ipajekken rumahndu gedung batu, labo pagi kam ianisa. Enggo pe isuanindu peken anggur si mejile, labo pagi inemndu anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu, janah uga lalana kejahaten si lakokenndu. Kalak bujur itindihndu, ngalo duit sisip kam, janah iolang-olangindu kalak musil, maka ola diatena kebujuren ras pengadilen. E maka i bas paksa si bage, sip janah kalak pantas, sebab paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si kataken rusur, cigalah atendu man kejahaten, ngenalah atendu si benar, janah arus iperdiatekenndu, gelah kebujuren menang i bas pengadilen. Mbera-mbera mekuah ate Tuhan Dibata bangsa enda, si lit denga tading nggeluh genduari. E maka nina Dibata man banta kerina, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. E maka seh kita genduari enda ku bas ngaloken kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas wari enda pe ibereken Kam denga kesempaten man kami, lako ngaloken kataNdu. Tek kami enda perkuah ate si mbelin si ialoken kami. E maka, buka dage pusuh peraten kami, buka dage pemikiren kami, Tuhan, gelah kataNdu si kentisik nari ialoken kami enda banci iangka kami jadi pergegeh, jadi semangat nandangi kami, seh maka itandai kami tuhu-tuhu Tuhan, jenari megegeh kami erkiteken keleng ateNdu e tetap ialoken kami si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Endam Tuhan pertoton kami, ngeranalah Kam. Kami enggo sikap lako ngalokenca. SerayanNdu pe si nehken kataNdu enda pasu-pasu Kam, petunggungndu, gelah radu ras kami kerinana megiken kataNdu, metunggung kami igelari anak-anakNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab Matius 12 ayat 15 seh kari ku bas ayat 21. Matius 12 ayat 15 seh kari ku bas ayat 21, nina kata Dibata bagenda isina. Persuruhen pilihen Dibata. Kenca ieteh Yesus sura-sura kalak Parisi e, lawes Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Nterem kalak ngikutken Ia. IpepalemNa kerina kalak si penakiten, jenari ipersingetiNa gelah man ise pe ola iturikenna kerna Ia. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih, ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me kesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milip-ilep la inimpetina. La ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e, janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen. Enda me kata Dibata si seh man banta i bas wari si sendah enda. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, pemena lebe isehken kami man banta kerina, selamat wari Minggu man banta kerina. Nina i bas Pustaka Si Badia, "Lenga bo keri keleng ate Dibata man banta." Keleng ate Dibata menaken nai nari itepa doni enda seh asa genduari, bage pe seh ku bas masa yang akan datang. Keleng ate Dibata tetap denga sialoken i bas ia nari. E maka, genduari enda pe, wari Minggu enda pe, kita banci beribadah i rumahta masing-masing. Adi nina pemerintahenta, kita enda masih di Kabupaten Zona Merah. E maka bagem kita rumah muji nembah Tuhan Dibata. Perlu siinget maka keleng ate Dibata langa keri. Alu bage kuakap i bas wari enda, tanda keleng ate Dibata langa keri man banta. Arah apai nge enda banci siidah? Sekalenda ibabai kita ku bas sada tema nina persuruhen pilihen Dibata. Tanda keleng ate Dibata ndai langa keri. Isuruh Dibata bangsa pilihenNa. Perlu si dipertanyaken, ise kin persuruhen pilihen Dibata e? Ise kin persuruhen pilihen Dibata e? Ise nge enda jelmana, kai nge enda ciri-cirina? Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Persuruhen Dibata e, e me, i bas 1 Petrus 2 ayat 9 ikataken, "Kam me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sekerajan Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas gelap nari, ku bas terang si lanai kelanglang ulina." Alu bage ise kin pilihen e? Kepeken kam. Kita kerina, e me bangsa pilihen Tuhan. E maka i bas bangsa pilihen Tuhan ndai, kita enda kerinana keleng ate Tuhan langa keri. Keleng ateNa nandangi doni enda. Keleng ateNa nandangi kam ras aku. E maka alu bage, ipilih kita, isuruh me enda kita. Senina ras turang, metunggung nge ndia kita iakapndu kita jadi persuruhen e? Adina i bas kegeluhenta sehari-hari, tetap denga nge enda teridah bagi biak si nibaba kita. Adi ia beru Sembiring, biak beru Sembiring rusur babana, merawa atena rusur, la kenca bagi ukurna. Biak beru Tarigan, murjah katawari pe la kenca tepat i bas janji. Bage pe biak beru Karo la kal banci ieluk-elukken rananna adi lang serawana pe seh. Bage pe kalak biak beru Ginting, Ginting mergana nge merawa. Biak puang luma si kejam disiplin. Biak beru Perangin-angin pe lemah lembut, tapi banci ngombakken adi la kenca tepat. Metunggung nge akapndu kita enda jadi persuruhen pilihen Dibata? Senina ras turang, i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Adi biakta si bage rupana, mari dage sigargari uga nina kata Dibata, kalak si isuruh e, kalak si ipilih e, ntah pe persuruhen si pilihen Dibata, biakna e me si nen i bas kitab Matius 12 ayat 15 seh 21. Ikataken i jenda maka nina, kalak si isuruh Dibata, ntah pe kalak persuruhen pilihen Dibata nina ndai, lit kepeken nilai lebihna. Adi jenda ikataken nilai lebih kalak si ipesuruhen Dibata ndai nina, janji Dibata nina, "Enda me persuruhenKu si Kupilih. Ia Kukelengi, ngena ateKu ia, Kubereken KesahKu man bana, janah ia me meritaken kebujuren e." Jadi kita enda biak si baba kita ndube nari i bas keturunen orang tuanta nari kerinana, genduari enda enggo ibereken Tuhan sada biak, biak si mbaru, e me nina arah iberekenNa kesahNa man banta. Ibereken Tuhan kesahNa man banta guna ngasup meritaken kebujuren. Senina ras turang. I bas Pustaka Si Badia ikataken, la lit jelma sada pe bujur i bas doni enda, kerina enggo nilah i bas Dibata nari, kalah-kalahna bagi kubur talang, i bas biberna nipu ia. Bagem enggo suraten perdalinen kegeluhenta. Tapi jenda ikataken erkiteken kesah Tuhan enggo ibereken man banta, ipengasup me enda kita nuriken kebujuren. E maka senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kita enda kerinana enggo ibereken, ikuasai oleh Tuhan alu kesahNa, maka imampuken kita guna nuriken kebujuren Dibata. Kebujuren Dibata e, e maka ma pernah nge i bas pengalamen kegeluhenta. Maka bas si la siangka kita e pe, banci siangka, banci kita nurihi, banci kita ngelayasi pusuhta, pusuh kalak si deban, ntah pe ngelayasi pemikiren kalak si deban. Tupung si e me erdahin kesah Tuhan e man banta. Hal yang tidak kita prediksi, tapi justru si prediksi kita ndai enggo belanai pas sekalenda ateta, tapi erkiteken kesah Tuhan lit i bas kita, jadi ka nge pas sue ras si ngena ate Tuhan. Em tanda keleng ate Tuhan ndai lit denga bas kita. Jenari, adi enggo ibereken Tuhan kesah Tuhan ndai man banta, nina lit i je biak si turah i bas kita. Nina adi rikutken perikopta enda ndai, biak si turah i bas kita si perlu pe sipelihara, si enda kerina erkiteken kesah Tuhan si enggo seh man banta ndai, turah ia nina. Adi ayat 19 ikataken, labo pagi ia rubat ntah serko, bage pe la ia ngeranai alu sora megang i pasar si meriah. Biak Yesus, ia ngerana i bas keleng atena. Ia mempraktekkan keleng ate kerinana. E maka labo ia nggit ngeranai i pasar si meriah, labo ia nggit ngeranai gedang-gedang dalin adi la erguna. Tapi kerina si idalinkenna e me erguna. Adi jenda icidahkenna makana Yesus pepalem kalak si enggo kesip tanna nina, tapi kalak si pinakiten. Kalak si pinakiten, janah i bas kalak si pinakiten ndai ipepalemna kerina kalak si pinakiten, janah pe i bas rumah pertoton kalak Jahudi icidahkenna makana kalak si pinakiten ndai si enggo kesip tanna, enggo ndekah kesip tanna, ipepalemna. Berarti setiap gerak, setiap perilaku si nilakoken Tuhan Yesus, e me icidahkenna kuasa Dibata i je pepalem kalak si pinakiten. Berarti biak si nibaba Tuhan Yesus, Anak Dibata e, sifatna menyembuhkan, sifatna membangun, sifatnya memotivasi. Em si ipelihara i jenda, maka itandai kalak Yesus sanggup menyembuhkan, sanggup menghidupkan orang mati, sanggup memberikan pengajaran man jelma si nterem kerinana. Enda biak si icidahken persuruhen Dibata ndai. Alu bage kita enda pe kerinana ninta ndai, ise kin persuruhen Dibata ndai? E me kam, aku. Kerina kita enda jadi bangsa pilihen Tuhan ndai jenda. Kita enda me bangsa pilihen Tuhan ndai, i jenda icidahken maka biak si lit arus lit i bas kita, e me biak si membangun, memotivasi, arah babahta, turah min dame. Arah pengerananta, turah min ngelayaski pemikiren kalak si deban. Memberikan dorongan, makana kalak si deban pe banci arah kata-kata si nisehken kita ndai kerinana, meriah iakapna. Ietehna kai kin si arus ilakokenna, ietehna kai kin si arus idahikenna. Enda me nina ndai, setiap kata-kata yang keluar dari mulutnya berarti. Labo ia serko-serko tengah pasar si meriah nina. Labo ia megang-megang sorana. Labo ia menyudutken. Tapi kai kap ndu ibahanna? Memberikan motivasi, menyemangati, em si idah kita. Tole pe cidahken biak si cidahken Yesus i jenda nina, buluh si enggo mbeltuk la ipenggelken, lampu si milep-ilep la inimpetina. Senina ras turang, buluh si enggo mbeltuk, adina pemakaian buluh i bas kita nai kalak Karo, si enggo mbeltuk, punggur nai kin istilahna, jadi kai pe lanai banci, jadi sapo pe lanai banci. Jadi ranting pe la mejilesa, la mersik nina. Berarti kurang-kurang ia jilena. Nina i jenda si kurang-kurang jilena ndai, buluh si enggo mbeltuk, la ipenggelken Yesus. Lampu si milep-ilep, seharusna je lanai ia nerangi, lanai ngasup nerangi ku sekelewetna. E pe labo inimpetina. Em biak si nicidahken Yesus. Ertina i jenda makana kepeken si remak ras Tuhan Yesus orang yang lemah, orang yang tidak mampu, orang yang kurang pemeteh kepentarenna, orang yang kurang semangat. Labo makana inimpeti ntah pe isingkirken. Adi jaman si genduari enda, lit ungkapen kata-kata makana yang menghambat perjalanan, ntah pe yang menghambat cita-cita, singkirkan saja. Tak perlu orang-orang yang tidak berbobot. E genduari teridah i bas masanta si genduari enda. Tapi sekalenda diubahkan Yesus alu cara nina, si la erguna ndai, lampu si milep-ilep e, si lanai ia ngasup nerangi ndai, dengan jumpa dengan kehadiran Tuhan Yesus sebagai suruhen Dibata, jadi cas kembali, jadi terang kembali. Jadi alu bage, kita enda me ipercayaken genduari enda, lako ndahiken dahin e, guna mereken cas man kalak si deban, guna mereken semangat nandangi si deban, ku tengah-tengah jabunta si mereken semangat nandangi keluarganta, ku tengah-tengah gerejanta si mereken semangat nandangi gerejanta pe. Gelah kai nanda i jenda? Biakndu e bali ras biak Kristus Yesus. Si ia bang ntah pe pilihen Tuhan. E maka senina ras turang, i bas kesempaten enda ciri persuruhen pilihen Dibata. Ia labo memikirkan diri sendiri, tapi dia berpikir memberdayakan orang lain. Memberdayakan orang lain. Ertina ipakekenna kalak si deban e pe guna banci bekerja sama ras ia. Selaku persuruhen Tuhan, la idaramina orang yang berseberangan dengan dia. Tapi orang yang berseberangan dengan dia pe ilibatkenna, iberdayakenna, jadi banci ia kerja sama. Tak perlu menang sendiri. Lit sada turi-turin bagenda. Kancil dan kura-kura. Garap nai kin bahasa Karona. Kancil dan kura-kura ibahan me pertandingan lari. Ope denga kalak enda pertandingan lari, ise nge kak ndu menang, kura-kura dan kancil? Adi ban pertandingan. Tentu mis nge kita berpikir, "Oh, kancil lah." Tapi mari sitelusuri turi-turina bagenda. Kancil dan kura-kura ibahan me perlombaan lomba lari. E maka benaken me dengan telu tahap. Telu tahap si man dalinen i bas pertandingen e. Tahap pertama, ibenaken me start lari. Kura-kura garap ndai erdalin ia terus. Kancil erkiteken remeh iakapna kura-kura, lawes ia kuduru-kuduru. Ndarami mangga, ndarami galuh, kuduru-kuduru, kipan galuh ka ia, kipanna ka mangga, panna ka rumput-rumputan, buah-buahan ras si debanna kerinana. Ban enggo kiduru-kiduru ia, enggo besur kancil ndai. Ban ia enggo besur, sementara garap ntah pe kura-kura ndai terus berjalan menuju ku bas finish. Kai kandu si jadi kancil ndai enggo tertunduh. Terus batang lekang kalak ah. Tertunduh ia je, kenca enggo tertunduh ndai, seh me waktu aturna ndai enggo ia seh, kancil ndai ku bas finish, la seh erkiteken tertunduh, kura-kura ndai seh ku bas finish. Pemenang i bas ia imomoken menang kura-kura dalam start lomba lari kancil dan kura-kura ntah pe garap. Andiko seh kal melana iakap kancil ndai. Seh kal akapna melana, erkiteken remehna iakapna ndai, kujah kuje ia, dungna dia kalah. Megara mbiring ayona, ban megara mbiring ayona ndai lanai ia pang pe natap jelma si nterem enda, e maka tahap si peduaken iban lanjutken ka me ningen. E maka alu bage, erkiteken kekalahenna ndai, kekalahen kancil ndai memaluken akapna, dia harus berjalan, menaken, belajar dari kesalahan, tidak salah lagi atena. Nah, benaken ka me tahap si peduaken lomba lari, kancil dan kura-kura, kancil serius, jenar gegehina kal kiam, dengan tempo 1 jam dia sampai, kura-kura 3 jam maka sampai. Menang kancil. Hore, ni kalak kerina. Kancil menang, kancil menang, kura-kura kalah. Tapi kai kapndu? Nina kalak si deban kerina si nonton, "Wajarlah. Memangnya kancil kan lincah, kura-kura kan lemah, ntah pe lambat." E maka alu bage kemenangen kancil ndai pe la jadi kebanggaan man kancil, la jadi keriahen man bana. Wajarnya gitu, wajarnya gitu. Bage ning kalak kerina, kancil reh kitikna ka ukurna. Ih, andiko, lanai ia semangat. E maka alu bage, adi bagena kancil, tahap si peteluken harus kuban ka metode, sebab kancil terkenal dengan yang bijak, yang pintar, cerdik. E maka tahap si peteluken, arih minda kancil ras kura-kura. Menaken start, lari ningen i bas tahap si peteluken, kai akapndu ban kancil? Bagenda. Adi i bas taneh lapang ntah pe kari i bas pasir si luas, kita saling sisampaten. Kura-kura pas pasir si mbelang kari ia, naik kam ke gurungku e, ke pundakku e, naik kam kari, aku maba kam. Tapi lit kari di finish terakhir sana kari je kolam paya-paya, aku ka kari naik ku bas punggungndu, nina kancil. E maka idalani kalak enda dengan kerjasama. Kerjasama ia, perjalanan si kerjasama ndai, duana ia je meriah iakapna, tupung di pasir luas, kancil ngembah si kura-kura, tupung di daerah rawa-rawa, kura-kura di atas gurungna kancil. Alu bage, finish terakhir, mereka menjadi pemenang duana. Kai ning kalak? Luar biasa, luar biasa. Karena ada kerjasama antara kura-kura dan kancil. E maka ge, kancil pe meriah ukurna, bage pe kura-kura meriah ukurna. Sebab selama enda tidak ada kerjasama bagi mereka, tapi di dalam pertandingan, di dalam masalah si muncul ndai mereka sudah bekerja sama, akhirnya duana ia pemenang. Bas ia pemenang duana ndai, malem kel atena, meriah kel ukurna. Senina ras turang. Pemaknaan daripada turi-turin enda ncidahken makana kepeken kita sebagai persuruhen pilihen Dibata. Labo ertina maka kepeken kita ini di dalam kemampuanta yang luar biasa kita tinggalkan orang lain, kita berikan ntah pe si lemah ndai tetap diperlemah. Yang kuat tetap kita kuatkan. Yesus erbahan sada pengajaren. Lampu si milep-ilep pe labo ia inempeti. Buluh si enggo mbeltuk pe labo ipenggelken, tapi kerina ibahanna bertumbuh. Jadi alu bage, persuruhen pilihen Dibata. Ia erdahin, uga ia banci membangun hidup yang kerjasama. Berat hatita melihat orang lain sudah jatuh ke dalam dosa. Adi sinen i bas turi-turin Amos. Amos sedih kel ia. Ngenen bangsana, ngenen bangsana si rajin kerina beribadah ke Betel. Rajin kerina menyembah Tuhan. Penuh rumah ibadah di Betel. Tapi kai kap si jadi perilaku bangsa Jehuda asum Nabi Amos enda? Bejat kerinana. Bejat kerinana. Ise si bejat enda? Keluarga-keluarga dari Amos. E makana, i bas situasi si bage rupana, labo Amos nadingken, "Adi bejat kam kerinana, kutadingken kam. La ateku ngerana man bandu," pe nina. Lang, tapi kai si nikatakenna i jenda, icidahkenna i jenda e me, adi nina i jenda kalak Jehuda luar biasa bejatna. Ia perbinaga rata-rata. Bas ia erbinaga rata-rata ndai telu timbangenna, bayangkenndu min telu timbangen. Lain timbangen nukur, lain timbangen erbinaga, lain timbangen adi reh polisi. Kan? Telu timbangenna. E makana teridah i jenda objek daripada si itindas e kalak musil. Ya. Orang beribadah penuh. Tapi penindasan-penindasan ndai. Senina ras turang, em si icidahken Amos guna mengkritisi si ola bage. Lang situhuna adina model bentuk si bagenda rupana kejahaten enda enggo nimpet lebe-lebe Dibata. Nembeh ate Dibata, Dibata tidak pernah kompromi dengan kejahatan. Tapi kai si jadi akap kam makana kepeken Amos menuriangi. Nuriangi, icidahkenna maka nina jenda, "Daramilah Tuhan. Carilah Tuhan supaya engkau hidup. Adi la daramindu Tuhan, nadai radas me kam ipan api." Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Enda me genduari tugasta selaku persuruhen pilihen Dibata. Membangun, menyemangati anggota perpulungenta si genduari enda penuh dengan ketakutan yang luar biasa. Enda me kapndu, enggo berakhir me enda ningen pandemi ndai. Masuk me kita ku new normal life, hidup yang baru. Tapi bage pe langa bo banci kita beribadah alu seragam i tengah-tengah bangsa ras negaranta enda. Melala denga aturen, siapa yang tidak menjalankan aturan, dia akan tereliminasi. Bage me iakapndu perjalanan kegeluhenta. E maka kita nge enda genduari saling menyemangati. Adi nina, orang yang semangat hidup, dia adalah orang yang kuat, orang yang sehat. Orang yang sehat dapat bertahan hidup. Adi ia enggo ngasup bertahan hidup, dia akan menjadi tetap pemenang. Jadi senina ras turang, i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kita enda persuruhen ntah pe pilihen Dibata. I bas kita jadi pilihen Dibata ndai, mari kita semangati kalak si deban. Semangati kalak si deban. Ola sudutken ia, uga keberadaanna, bagen kita semangati. Lalap kita mereken keriahen, lalap kita mereken harapan-harapan yang kuat. Ola menolak, ola kari bagi Juna. Nabi Juna la atena menyelamatken bangsa Niniwe. Tapi erkiteken ia musuh bebuyutan. Musuh bebuyutan Juna dengan Niniwe. Tapi Tuhan anakna kerina. bangsa, seluruh bangsa Niniwe dan Jehuda. Jadi alu bage ninta kita enda pe bage, tetangga kita yang berdekatan dengan kita. Adi banci idahndu la ia masker, pake masker. Idahndu ia dekat-dekat kundul ras si debanna kerinana, turiken man bana. Gelahna kai? Gelahna kita tetap i jenda jadi pesuruhen pilihen Dibata e, e me menjadi si erguna kita. Jadi, senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, jadilah tetap kita ncidahken persuruhen pilihen Dibata, si ngena ate Dibata, si erguna man kegeluhen masyarakatta kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Pasu-pasuNdu kataNdu enda erguna. Pasu-pasuNdu kataNdu enda menyemangati kami. Pasu-pasuNdu pe arah kataNdu enda, o Tuhan, ngasup kami ncibalken diri kami dan perilaku diri kami pe tetap sue ras sura-suraNdu. Enda me Tuhan toto kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. E maka, mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si enggo luh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh kita genduari ku bas nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, nina Tuhan man banta kerinana, "Kueteh maka kam si nguji pusuh peraten, dingen meriah iakapndu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurKu merekenca enda kerina man bandu, janah Kuidah kuga bangsaNdu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man bandu." Tupung kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 316, ayat 1 ras seperluna kari. Engkau si mparna pemereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu. La lit si magin pinakit la ertahan, ngataken bujur pusuh kami man bandu. Tokak buah bage-bage si nisuah, janah pe meri bage manuk niasuh. Ajari kami ersembah bandu, Tuhan, la malem ate ras dame i bas pusuh. Kiniteken erbuah bas perlaku, bas engkelengi min ola kita medu, bas si mehuli lalap min kita mbaru. Tuhan Dibata tetap si masu-masu. Kenca si e, dung kita nehken persembahenta enda, iterusi sisehken me persembahen perpuluhenta. Nandangi Tuhan, bagi semalna i tengah-tengah gerejanta runggunta enda, sibahan i bas minggu kedua kita nehken perpuluhen tanda pengataken bujurta man Tuhan. Ersimparna pemereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu. La lit si magin pinakit la ertahan, ngataken bujur pusuh kami man bandu. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe ras doa syafaat. Ertoto kita. O Tuhan, enda me persembahen pengataken bujur kami si sehken kami man bandu. Aloken Kam, Tuhan, persembahen enda bagi bau si merim, si mehuli iakap Kam. Bahan maka arah persembahen enda pe jadi kemulian man gelar Tuhan. Bage pe arah persembahen si nicidahken kami enda, Tuhan, banci pakeken kami pe lako nehken keselamaten nandangi sekelewet kami kerinana. Bage pe arah persembahen enda, Tuhan, banci pe teridah keleng atendu si mbelin si mbages i bas kegeluhen kami, o Tuhan. Alu bage kerina si sehkenndu nandangi kami, igejapken kami enda barang titipen Tuhan si periahken ukur kami, jenari tetap kami rusur makekenca sue ras sura-surandu. I babo si e pe kerina, Tuhan, diri kami, e me persembahen si nggeluh, si iarapken kami tetap ialoken Kam, ipasu-pasu Kam, ikelengi Kam, seh makana i bas keleng atendu ngasup kami rusur ncidahken keleng atendu e ka pe man sekelewet kami kerinana. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi bangsa ras negara kami. I bas paksa genduari enda, o Tuhan, enggo seharusna kami pe i bas memasuki new normal life, si enggo banci pe arusna ibuka rumah ibadahndu lako kami banci ergereja. Tapi erkite-kiteken i bas paksa enda pe, o Tuhan, Kabupaten Deli Serdang lit denga i bas zona merah. E maka kami pe bas paksa si genduari enda tetap denga i rumah kami sada persada lako beribadah. O Tuhan, i bas si enda pe mekuah atendu, sampatindu kami, pedauh kerina virus korona enda si erbahanca rusur kami mbiar, si erbahanca kami enda kari banci korban, o Tuhan. Tek kami adi Kam i je erkuasa, mampu Kam mpelawesca si enda kerinana, melenyapken si enda kerinana. Alu bage, o Tuhan, banci ka pe kami i bas wari-wari si reh enda pe berdamai pe ras virus korona enda. I ja imampukenndu kami ngikuti aturen-aturen pemerintahan kami, ngasup kami rusur ngikuti protokol kesehatan. Alu bage, e pe sada bentuk keleng atendu nandangi kami, si arus idalinken kami guna kami ndatken keselamaten si rehna i bas Kam nari. Bapa si ni Surga, pasu-pasu kami kerina, bangsa-bangsa, ntah pe rakyat kami sebagai rakyat enda patuh tetap nandangi pemerintahan kami. Bage pe ertoto kami, o Tuhan, nandangi pemimpin pemerintahan kami, si percayaken kami ia perpanjangen tanNdu. Tuhan, masu-masusa pe, kelahna i bas situasi si bagenda rupa, kepemimpinen kami pe kerinana, bage pe si ahli-ahli i bas pemeteh kepentaren kerinana, tuduhindu dalin, Tuhan, man bana iajari Kam ia, gelah banci pe idatna anti virus korona enda pedas jenari banci ka pe megegeh imun kami kerina sebagai rakyat i tengah-tengah bangsa enda, jenari megegeh malem meriah ukur kami, o Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna gerejaNdu. Tuhan, masu-masusa kerina anak-anakNdu i ja pe kami tading kerinana. Bereken Kam gegeh semangat, si kurang i bas kesehatenna, Tuhan, pasu-pasuNdu tambar si nipakeken, pasu-pasuNdu pe semangat si i bas ia, gelah banci arah tambar si nipakeken anak-anakNdu enda pe tek kami e tanNdu, perpanjangen tanNdu guna menyembuhkan ia, o Tuhan. Alu bage sembuh sempurna anak-anakNdu kerinana. Janah rencanaken kami i bas minggu si reh, tanggal 21 Juni enda, ibuka kami me rumah ibadahndu enda, o Tuhan, lako banci kami i je berkebaktian. Tek kami ipedauh Kam alang abat, gelah banci kerina kami muat bagin i bas kebaktian enda, meriah ukur kami jumpa ras Kam i bas rumahndu enda, o Tuhan. Enda me pengarapen kami, Bapa, rikut-ikut pe ras persembahen kami enda aloken Kam, raduken ras pertoton kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Situtup dage pertotonta, alu ras kita erbahan pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata, alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenndu i bas keleng ate. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Yesus. Amin.